Bismillahirrahmanirrahim. Kita terasakan fasal ingkang sakajengipun ingkang tasih ngrasaken inggih menika bab salat. Samangke menika badhe nerangake tentang meneng ing dalem tingkah salat. Niki hukumipun sunnah. Tapi ada beberapa tempat yang memang di situ disunahkan tidak harus tomatinah atau menang. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun hadza faslun. Utawi iki kono fasal suci. Saktatus sholati utawi pira-pira menenge salat. Ai fi bayani saktatin, ai fi bayani saktati fi sholati wa hiya minal hayat. Lah meneng niki termasuk setengah saking kesunahan ingkang dipun wastani sunah haikal. Sunah yang berupa tingkah atau pekerjaan. Saktatu sholati utawi pira-pira menenge salat. Ayil mustahabbatun tegese ayil mustahabbatu fiha tegese dipun sunahno ing dalam tingkah salat. Meneng ing dalam tingkah salat niki hukume sunah iku sitatun ana 6 panggonan. Lah 6 panggonan kala wau niki bertempat ing dalam napa wae. Di dalam bab salat niki bakal menika badhe dipun jelasaken. Saktatu sholati utawi pira-pira menenge salat. Tegese meneng niki dipun hukumi sunah. Keranten meneng menika termasuk sunah haikal. Sunah niki nggih tunjangan nek karo bahasane tapi ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Setiap perkara bila dilakukan niki diganjar dening Gusti Allah. Bila ditinggalkan niki mboten apa. Niki sunah. Akan tetapi kalau kita ini mau dan mampu untuk menjalankannya, kita mendapat tunjangan. Artinya bonus dalam kita menjalankan ibadah khususipun ing dalam ibadah salat. Saktatu sholati utawi pira-pira menenge salat iku sitatun ana 6. Baina takbiratul ikhrami ing dalam antaran takbiratul ihram wa du'ail iftitah lan doa iftitah. Doa permulaan di dalam menjalankan salat niku namanya doa iftitah sing lafalipun Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati niku hakikatipun wong salat gini wong urip sejatine gini. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hakikate wong urip iku nggih inna sholati sak temene salat kula Gusti wa nusuki lan sedaya ibadah kawula niki meliputi segalanya entah niku ngibadah haji saha sanesipun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati sugeng lan urip kula niku lillahi rabbil alamin kagunganipun Gusti Allah zat ingkang mengirani wong alam kabeh. Niku hakikate wong urip. Mulane tengene dalil Quran itu dipun ngendikaken napa? Gusti Allah niki wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora bakal nyiptakno manungsa lan jin kejaba kanggo supaya ngibadah kabeh. Artosipun kita hidup di dunia ini merupakan suatu ujian. Sampai di manakah ibadah kita datang Gusti Allah. Nah, cara tengene ilmu tasawuf Gusti Allah itu ora kepengin disembah. Akan tetapi kitalah yang membutuhkan Gusti Allah. Maka dari itu ibarat HP niki nak kepengin napa baterainya niki lancar yang mesti ini dicas. Ibadah itu istilahnya ngecas. Akan tapi secara hakikat kita yang butuh datang Gusti Allah sehingga kita ini benar-benar diakui datang kaulanipun Gusti Allah. Oh, niki maksud datang kesunahan ing dalam tingkah sholat.
menika kedahipun wonten pinten-pinten panggenan bilih menika termasuk dipun sunahaken kita kedah mendel atawen menang. Nalikane kita menika nglaksanakaken takbiratul ihram, Allahu akbar. Setelah takbiratul ihram kita disunahkan sukut atawen menang. Lah batas kirane menang niki diukur dengan ukuran batas tomak ninah. Lah tomak ninah niki disedilu dengan ukuran bacaan tasbih subhanallah. Akan tapi kita harus benar-benar bisa mengondisikan ketenangan kita zahir maupun batin. Atau sipun zahir niki dalam gerakan tubuh jangan sampai ada yang obah. Lah batin atine benar-benar tenang. Itu hukumnya sunnah. Setelah takbiratul ihram Allahu akbar. Terus mendel sekedap. Nah, badhe niku nabi maos doa iftitah. Allahu akbar kabiru summa ila akhirih ngantos sak terusipun kula wau. Lah meneng di antara takbiratul ihram dan bacaan doa iftitah kula wau ini merupakan hukum sunnah yang termasuk golonganipun sunnah haikal. Wa baina du'ail iftitahi wa ta'awudzi lan ing dalem antarane donga iftitah wa ta'awudzi lan ta'awudz. Ta'awudz niki a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Setelah kita membaca doa iftitah, kita mau membaca Fatihah. Mau membaca Fatihah ini sebelum kita membaca Fatihah disunahkan membaca ta'awudz atau a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lah, sebelum kita membaca bismillah, di antara bismillah dengan ta'awudz ini dibenggangi dengan keadaan tomakninah. Menang sedih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Terus Nabi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Artosipun di antara ta'awudz dengan Fatihah. Fatihah niki mulai dari bacaan basmalah sampai seterusnya. Kalau ta'awudz niki mboten kategori surat Al-Fatihah. Maka dari itu bismillah sendiri itu ulama berbeda pendapat. Kalau mazhab Syafi'iyah mengatakan bahwa bismillah ini termasuk bagian daripada surat Al-Fatihah. Tapi ada mazhab lain mengatakan bahwa bismillah ini tidak termasuk surat Al-Fatihah. Berhubung kita ini mazhab Syafi'iyah, maka ketika kita menjalankan sholat, kita gunakan yang mazhab Syafi'i. Atasipun bismillah ya dipakai. Bismillah dipakai. Kalau ta'awudz itu bukan termasuk rukun atau kewajiban. Itu hukumnya sunnah membaca ta'awudz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lah kesunahan lagi di antara membaca ta'awudz dan Fatihah atau bismillah itu harus ada waktu jeda atau tomakninah anteng sedina. Itu hukumnya sunnah. Nah, penting ilmu ngeten iki. Yang dulunya kita belum tahu sehingga pada saat ini kita insyaallah akan diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kita menjalankan kajian bersama. Sehingga apa yang kita jalankan untuk menjalankan ibadah ini sesuai dengan real, artinya kita ilmu semua. Ketika membaca ta'awudz ini hukumnya sunnah. Kok kira-kira sholatnya gugur, wis ora usah diwaca gak apa-apa. Artosipun boten batal sholat. Kalau takbiratul ihram membaca doa takbir pada awal sholat, Allahu akbar, niku hukumnya wajib. Termasuk rukun qauli, kewajiban yang berupa ucapan. Akan tetapi ngangkat kedua tangan itu bukan kewajiban. Mulane wong salat niku prakteke niki padha-padha takbir. Ning ngangkate salat iki beda-beda. Kadang-kadang nggih wonten sing tekan dhuwur, kadang-kadang nggih sekedar ngangkat. Tapi yang pas, yang akmal, yang afdal
niki kedua jempol tangan menyentuh kedua kuping. Niku yang afdal. Minimal diangkat sampai sandunge pundak, itu dalam bentuk penghormatan datang Gusti Allah. Wah, kita lanjut. Wa ta'awudzilan maca ta'awud. Wa bainal Fatihati lan ing dalam antarane Fatihah wa ta'awudzilan ta'awud. Wa baina akhiril Fatihati lan ing dalam antarane Fatihah niki dipun sunatake wa amin lan maca amin. Pada kita membaca Fatihah itu yang terakhir surat Al-Fatihah itu waladdallin. Setelah itu siapapun orang yang mendengarkan ketika ada orang membaca Fatihah sampai waladdallin ini disunahkan mengamini. Jangankan kita dalam keadaan sholat, kita tidak keadaan sholat pun ini ketika ada orang membaca Fatihah sampai waladdallin itu disunahkan mengamini. Jadi amin itu perlu karena bimana istajib doa. Semoga Allah mijabai. Nah, Fatihah itu bentuk doa. Iya karena abudu wa iya karena nasta'in. Datang panjenengan Gusti kaula nyembah. Datang panjenengan Gusti kaula nyuwun pitulungan. Ihdinas shiratal mustaqim. Mugi-mugi panjenengan menika paring hidayah nuduhaken kita sedherek wonten ing margi dalan ingkang jejeg. Mustaqim niki boten wasiratal mustaqim niku boten. Ihdinas shiratal mustaqim niki dalan ingkang leres. Ingkang sesuai kalian syariat Islam yang sehingga di situ akan mendatangkan ridho Gusti Allah. Lah, tangriku dipun jelasaken dening Gusti Allah. Dalan ingkang jejeg niku dalan sing kepiye? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih menika dalane wong akeh ingkang sampun panjenengan paringi kanikmatan Gusti lan tiyang-tiyang ingkang boten panjenengan godhog, ingkang boten panjenengan bendu lan ingkang boten kesasar. Niku dalan ingkang mustaqim. Bukannya yang dimaksud mustaqim niki terus khususon datang apa niki wat siratal mustaqim ini buat artosipun di dalam dunia ini kalau kita ini ingin mencapai kesuksesan dunia akhirat, artinya kita kedahipun berjalan pada jalan yang hak, jalan yang benar dalam hal apapun, supaya kita mencapai ridha Allah dan kita benar-benar menjadi orang yang tidak dighadab oleh Allah lan boten dipun sasarake dening Gusti Allah. Makanya tinggi Fatihah niku setiap ada orang membaca Fatihah sampai waladdallin, siapapun yang mendengarkan di dalam hukum fikih itu hukumnya disunahkan, apalagi dalam keadaan sholat. Malah luwih sunah. Nah, membaca amin ini dengan Fatihah itu ada batas waktu jeda walau qalilan, senajan niku sak kadar kirane tomaknina. Ketika si imam membaca waladdallin, makmum baru amin. Napa niki waktu jeda di antara napa niki Fatihah dan amine makmum niki hukumipun sunnah. Yang mana di situ diberi disunahkan karena kategorinya adalah sunnah kaitan. Wasuratilan ing dalem antarane maca surat-suratan. Setelah itu imam ini membaca surat-suratan, itu hukumnya sunnah. Tapi di antara imam membaca surat-suratan dengan dia si imam ini tadi membaca Fatihah, itu ada waktu jeda lagi. Jadi ada pemisah. Nah, pemisah itulah yang dihukumi sunnah. Karena kategorinya adalah sunnah bai'ah. Nah, membaca surat-suratan di dalam kita menjalankan sholat, entah itu surat Ikhlas, entah itu surat Muawwidzatain, atau surat Al-Kafirun dan lain sebagainya, itu hukumnya sunnah, bukan wajib. Mulane nek ana wong salat kok ora maca surat-suratan,
Ini nggih sah-sah mawon. Sah-sah mawon. Karena itu tidak merupakan rukun atau tidak merupakan kewajiban dalam menjalankan sholat. Wa baina surati lan ing dalam antarané surat maca surat-suratan war ruku ilan ruku. Setelah kita ini membaca surat-suratan ya, misal membaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Setelah itu kita jangan langsung ruku. Maidal sekedap untuk menyelesaikan hukum sunnah. Nah, kadar kirane meneng niki dengan batas tomak nina. Dengan kadar kira tomak nina. Nah, tomak nina itu satu bacaan tasbih. Wa baina surati wa ruku. Jadi ojo langsung nopo niki ruku. Kalau ingin mendapatkan kesempurnaan dalam menjalankan sholat. Adapun seandainya kita ini langsung ruku, itu pun nggak apa-apa. Atau sipun boten batal sholat, cuman kita tidak mendapatkan tunjangan dalam hal menjalankan sholat yang mana di situ ada hukum-hukum yang sunnah atau merupakan tunjangan kita dalam menjalankan sholat. Itu dipun terasa kenapa? Dipun lajengake apa sampun segede ya. Faslon hadza faslon arkan utawi pira-pira rukun. Alati kang talzamu kang wajib biha ing dalam salat at-thama'ninatu apa thama'ninah. Thama'ninah ini di dalam salat itu ada sebagian yang merupakan rukun. Karena apa? Ketika kita ruku itu harus ada yang namanya thama'ninah. Kudune anteng. Dalam dohir gerakan tubuh ini jangan sampai ada yang obah. Ketika kita menjalankan ruku, karena apa? Di dalam ruku itu ada rukun yang diwajibkan, yaitu thama'ninah. Setelah kita tangi sangka ruku, itu i'tidal namanya. I'tidal pun itu juga diwajibkan thama'ninah, anteng. Tadi sudah saya katakan bahwa thama'ninah itu penakdirannya kurang lebih satu bacaan tasbih. Itu antenge nggih niku nggih boten suwe nek cara kula ngarani. Mulane wong salat tarawih niku cepet. Soale napa sing dijipuk niki sing penting-penting tok. Ya sing penting secara kewajiban rukune wis dipun leksanani. Soale napa? Mangke nek kesuwen kok sampai kesunatan niki kok dilampahi sedaya niki napa kesuwen akhirnya makmume malah bosen. Al-arkanu utawi pira-pira rukun allati kang talzam kang wajib siya ing dalam salat at-thama'ninatu apa thama'ninah iku arba'atun ana papat. Thama'ninah di dalam salat itu merupakan rukun. Merupakan rukun. Yang mana di situ thama'ninah yang merupakan rukun itu ada 4 penerapannya, ada 4 tempat. Yang pertama, satu adalah ketika kita ruku itu harus ada thama'ninah. Ketika kita sujud juga ada thama'ninah. Kadang kula ningali salat terus jungkar-jungkir juga thama'ninah ketoto juga mboten niki nggih. Neng secara penglihatan niku kadose kok napa niki kirang pas. Allahu Akbar, sami Allah terus jungkir malih ngoten nggih. Kemungkinan besar thama'ninah dereng ketoto. Sehingga kalau thama'ninah di situ memang penerapannya pada rukun kok ora dilakoni, maka salatnya juga tidak sah. Ar-ruku'u siji iku rupane ruku. Ruku harus ada thama'ninah. Wal i'tidal tangi sangka ruku ngadeg jejeg ya. Tangi sangka ruku ngadeg niku sami Allahu liman hamidah. Mulane niku untuk memberikan keabsahan dalam menjalankan thama'ninah, maka dianjurkan untuk membaca doa. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in fa.
Artinya ketika kita membaca doa itu maka sudah melebihi daripada penakdiran tomak nina. Wasujudulan sujud pun juga harus ada tomak nina. Ya sehingga di situ dianjurkan, bukan kewajiban, tapi anjuran hukum sunnah di situ ada doanya. Subhana Rabbiyal a'la wa bihamdi. Sampai 3 kali anjuran Kanjeng Nabi. Subhana Rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu doane sujud. Padahal satu bacaan tasbih di situ itu sebetulnya sudah mengesahkan kita menjalankan rukun yaitu tomakninah dalam sujud. Wal julusu lan lungguh baina sajdataini ing dalam antarane sujud loro. Duduk di antara kedua sujud. Asale sujud pertama terus tangi saka sujud niki duduk. Lah duduk itu sebelum kita sujud kembali diwajibkan dengan adanya tomak ini nggih wonten dungane ma'rif rabbi firli warhamni wajibuni warfani warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'an niku doanipun. Wal julusulan nunggu baina sajdataini ing dalam antarane sujud loro at-tomakninatu apa tomak at-tomakninatu utawi tomakninah ya iku utawi tomakninah iku sukunun iku meneng. Tomakninah iku cara teng mriki dipun jelasake niku meneng. Lah meneng sing kepiye badha harokatin ing dalem sawise obah. Setelah kita iku obah asale melakukan satu rukun ke rukun yang lain yang mana podo-podo rukune iki kok wajib ana tomakninah iku sehingga kita bisa tenang. Jadi meneng sing asale obah bihaitu yastaqir kelawan sekirane tetep atawen anteng apa kullu udwin sekabehane anggota badan mahallahu ing panggonane anggota badan bi qadri subhanallah kelawan kadar kirane bacaan subhanallah iku menenge tomak nina sing asale obah kudune meneng terus asale obah malih kudune meneng karena demi menjalankan dari rukun yang satu ke rukun yang lain. Nah, penakdiran tomakninah itu kurang lebih bacaan tasbih. Cekap semanten, pramila sadèrèngipun kawula tutup